Asa makan di hari sahari nan tu, Mak, atau kutiko pun baik, sadang kami nengok ombak salasai. Dak kami cubo manabuahkan jurus, patanang-tanang dunsanak, patanang pulo mandanga. Kami dari grup Salong Rabab itu, live. Sang maestro rabab itu, almarhum Irin Asmara. Waduh, sanak. Nan ka bakandak kaba, atau dendang prosesi, atau si kambang, bisa juo kito kandakkan kapado tukang kito, bagai hari malam kito ka kito langsung jo bicaro. Tapi sabalum kami mulai dengan dendang itu, lah, sanak pandanga, dangakan dulu dendangnyo parasaian mancari. Marilah samo-samo kito dangakan baa bana parasaian. Urang kaki urang duo, iko kaki limo. Kan rancak. Sabab kaki limo ko, rancak. Iko santiang daripado urang batoko. Oh, iyo, eh. Ini bisa ya, kalau dari kita-kita. Lawatang gilatang. Oi, umbualanyo jaleh, oh, di dalam rimbo. Umbualanyo jaleh, oh, di dalam rimbo. Iduik lah nyamo, oh, iduik lah sansai, oh, di kaki limo, la la li la. Alah den bali topi jo baju. Onde nan den jua, oh, di kaki limo. Onde nan den jua, oh, di kaki limo. Nah lah bacampua, oh, tamak jo ragu. Oh, ya. Pulanglah ka kampuang, pitih tak ado. Pulanglah ka kampuang, pitih tak ado. Lalalila, lalalila, lalalila. Pagi patang, galeh di kambang. Tapi nyo awak kurang jua bali. Oh, tapi nyo awak kurang jua bali. Oi, oi. Onde nan bakalang di dalam rimbo. Onde nan di kabang, ari lah pagi. Onde nan di kabang, ari lah pagi. Iyolah yo susah, oh, di kayo paneh, onde manyinggang ni, ujan lah jo paneh, onde manyinggang ni. Iyo, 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 le. Ati sasai, badan sasai, iyo. Nambah lagu, awak balagu. Oi, nan si Rapi, ko pandai bagandang. Oi, nan si Rapi, ko pandai bagandang. Ko di ma lah galeh, onde nan ka laku, onde. Pitih bana, nan urang nan kurang. Onde pitih bana, ko bini nan kurang. Oi, onde. Onde tali alui, buaya laju. Oh, tagelek bungo, oh, di dalam bulan. Oh, tagelek bungo, oh, lah di dalam bulan. Pitih lah abih, oh, galeh ndak maju. Duduaklah bamanuang, onde di kadaian. Duduaklah bamanuang, onde di kadaian. Iyo, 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 santai. Samanjak awak ka Sungai Bagu. Bialah indah, suka padang manyau. Nan ka manja, ongaleh nan laku. Indahlah ado, bakirim pulang. Indahlah ado, bakirim pulang. Ola, olai, den, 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 da. Ola, olai, den, den, sayang. Kak. Ananda bungo di tangah ladang, dema jatuah badareh. Onde sularonyo, onde sularonyo. Payah di rantau, di rantau baa ka pulang. Badan layo sansai mai, di macam iko ne, di macam iko. Badan sansai, onde macam iko. Ha. Sajak panyakik lah panyakik virus corona lah dek kanduang, kampuang nan indak dek amak, sajajak lai lah Tuan, sajajak lai. Indak lah bedo, lah bedo, tapi ko antara tuan. Iduik di rantau dek Mak, oh susah lai lah tuan, lah susah lai. Iduik di rantau lah dek Amak, oh susah lai. Ai, nan kabalai, kabalai, rang Koto Tuo, oi. Oi, lah nan kabalai, kabalai, ko mambali lah bada, yo bada, ko mambali lah bada. Ha, rame, Bi. Baden dinyo lah anak, oi. Konde tukang gandang, tukang gandang. Oh, oh, ya, alah, oh, ya. Jangan kang karuntu pulang, bela nang kadoan lalai. Oi, nang ka dimakan lah di rantau. Oh, kami lah payah, lah payah. Oh, kami lah payah. Santai lah den dinyo lah kanduang, oi. Oh, den dinyo lah kanduang, oi. Oh, den nan sayang, oi. Ha, hai, ente. Oh, nan badari ande amak, urang siang palang lah tuan, panjang jalannyo dewa, lah bio-bio, bio-bio. Lai manggaleh, lah manggaleh, di rantau urang lah tuan. Oh, tapi baa lai nasib, jo iko juo lah dek amak, jo iko juo. Oh, tapi nasib lah dek kanduang, jo iko juo. Ai, bukik cilek, layo cilek, abang kodai lado, layo lado, konde lah nan bakadai, bakadai, ko di tapi lah jalan, yo jalan, ko di tapi lah jalan. Biarolah saleh, onde lai ka balabo, yo balabo, ko kiro lah pokok nan kanduang, onde lah takamakan lalai, onde lah takamakan. Onde lah den dinyo lah kanduang, oi, onde lah ko den dinyo. Oh, lah luruih, lah luruih, pandan di tapi jalan kanduang. Oh, nan tapi jalan amak, di tapi ladang lah di tapi ladang. Tapi, Bang. Alah, lah kurang kampuang, di tadagak lah dek amak, nan di rantau lah dek tuan, alun jo pulang lah dek amak, alun jo pulang. Ayo sila kutui, yo kutui, ko pikiran lah bimbang, yo bimbang. Onde lah nan karona, karona, ko bilo gantinyo lalai, ko bilo gantinyo. Alah, di sana, onde lah nan ka pulang, ka pulang, ko kami lah di rantau, rantau. Oh, alah, lah marana, lah marana, onde lah marana. Oh, kami di rantau, di rantau. Oh, santaro lah tibo, yo tibo. Oh, santaro lah tibo. Oi, alah. Lai bapandai adiak, di dalam rimbo landai amak, diambiak urang lai urang, paneh ari lah tuan, paneh ari. Lai manggaleh, manggaleh di kaki limo landai amak, tapi yo payah lai yo payah, bajua bali landai adiak, bajua bali. Tapi yo payah lai yo payah, bajua bali. Lai nanti rapi, rapi, cucu dan rati kumbang. Itulah nasib bali kaki limo. Kabanyo kaki urang duo nyo, tapi kaki awak limo. Sabananyo, iyo sirung sanak. Biaso urang kaki urang duo, tapi kini kaki awak limo tu sanak. Ah, tapi itulah nasib kini ko di parantauan, kalau manggaleh di kaki limo. Nan ibonyo bana ko tu sanak. Galeh takambang ari ujan, siko nasib dikadukan. Bakandak buliah bakandak tu sanak, bakandaklah tu sanak samalam ko. Nan ka bakandak lagu Wak Chandra Sikumbang, samantaro tukang lai ado, bakandaklah tu sanak. Ini dari grup Selong Rabab Pinang. Bisa juo tu sanak bakandak lagu atau bapasan-pasan kapado tu sanak-sanak kito nan jauah di rantau. Nan di Malaysia, nan di Palu, Pak Zul Palu, dan ado juo Yel Malai nan barado di Solo, kapado dunsanak-dunsanak kami nan lain, atau bapasan bapantun bagai, bisa. Kecek urang ko, satinggi-tingginyo tabang bangau, kumbalinyo ka lubang. Kok jauah bana, atau kok lai sanang, atau sakik sanak di rantau. Nan jo kampuang halaman kana. Bagurau kito bagurau, bagurau kito di udaro, bagurau kito di dalam pantun. Kanakanlah dunsanak, nan takana di ati, takilan di mato. Samantaro tukang lai ado ko dunsanak bakandak. Atau lagu parasaian, atau bakandak lagu dendang pasisia asli, atau ingin bakandak nak kaba, tolong buek di kolom komentar, kandakkanlah dunsanak. Masuaklah dunsanak. Oh, ini nampaknyo kito caliak yang masuak, itu Suci Cantika, mantap katonyo. Masuak pulo Minangkabau Jaya, agiah tukang gandang. Masuak Hasan Ramli, agiah taruih tukang, agiah carito lai. Oh, carito. Jadi, dunsanak pandanga sadonyo, pado Nino Ni nan di Jakarta, pado dunsanak-dunsanak lain, Rizal Gindo nan barado di Tabiang, pado ambo, yaitu Yunus Tan Bagindo nan barado di Kuruih. Pakecek urang kito bagurau di udaro, dunsanak. Buliah bakandak. An kakandaan kulim, kirim sajo di kolom komentar. Kandak lagu saluang bisa juo. Tukang saluang lai ado, tukang dendang ko dari Solok bana ko, Ida Malayu. Asli. Asli urang Solok ni ko. Urang asli ko namonyo Hasan Rapi Ahmad. Rapi Ahmad. Bakandak lah sanak, masuak lah sanak, naiak lah sanak ka rumah. Kopi itam jo goreng katan durian lah kami sadiakan. Kami live, kalau ado kesempatan akan live taruih. Bagi dunsanak, kalau lai dunsanak manolong mangembangkan tradisi Minang supayo nak viral pulo, musik tradisi Minang. Kalau biaso dulu, nan sanang jo kaba ko adolah hanyo urang tuo sajo, nan camat-camat sajo. Kito mangharapkan kapado kaula muda urang Minang bisa manggemari rabab kito. Sahinggo rabab ko digemari di urang awak dulu. Awak mancintoi kasenian awak dulu, baru urang lua. Itulah dunsanak, tadi nasib kita. Chandra Sikumbang. Beliau adalah anak asuhan dari almarhum Birin Semarang. Kini ko karano ndak ado nan bakandak doh, bakato kami samo. Kini ko kito oyak gandang atau kito dendang, apo kini tukang bagandang juo. Apo, anak ditinggal induak? Nah, dunsanak pandanga sadoalahnyo. Apo, apo? Ndak lah, dendang. Lagunyo. Oh, dendang tu keluhan hati anak nan ditinggalkan induaknyo. Induak maningga ko, Chandra? Iyo, induak maningga. Ah, induaknyo maningga ko kisahnyo ko, Chandra. Dangalah kaba dari Chandra Sikumbang, Ida Melayu dan Raffi Ahmad. Iyo lai yo, Nan Sulasih di tangah sawah, jatuah badareh sularonyo, dikarek di kabuang tigo. Oh, malang nasib awak, Mak ai, layie ka duya, badan lah tibo ateh duya, mande ndak ado doh, Mak ai. Mande ndak ado mangasuahnyo. Nan salamo malayo ujuang talang, tumbuahnyo di palo banda, daun lah jatuah paneh ari. Untuang badan bana nan pamalang, sato layie tubuah ka duya, dapek mande lai alah mati. Iyo lah yo, ai, rami lah balai simpang ampek. Rami nan sadang tangah ari, mujua lah kami ado banenek, ko indak baa lah untuang kami malang, oi. Oi. Kok indak baa badan kami, onde mok. Oi. Nan ka rimbo, denai ka rimbo, nan ka rimbo di pukuan, mati siapo tak ka ibo. Mande den mati ayah bajalan. Iyo lai yo. Alah tibo di Pasa Tapan, tababang jalan siang ari, tampak ranayo malah paneh ari. Untuang bana mak nan pamalang, lah nasib sajo pado badan. Awak tibo ateh duya, iyo pulo mande den mati, mande mati, Mak ai. Mande mati ayah lah babini. Cuma ka kayu malah den pantoan, jaleh batang sian jaleh, jatuah badareh sularonyo. Oh, cuma ka dunsanak malah den kaduan, di mano aruah mande bayuntai. Caliak lah badan basansaro. Yo. Nan badendang lidah Malayu, oi ayah kanduang tolong dangakan, nantikan kami gadang dalu malang, oi. Oi. Nantikan kami gadang dalu. Dunsanak pandanga kasadolahnyo, saketek kito bari bacacah, kok banyak kito bari baumpuak, namonyo saketek, saketek surang. Lah hadir pulo bantuaknyo Yasa Susanti atau Bobi Hermanto, naiaklah kanduang ka ateh rumah. Di ateh rumah kito kopi. Kopi angek lah kami sadiokan. Hajar kang kecek Bobi Hermanto. Gus Marwendi, hahaha, katonyo. Agiah kopi paik, nak nyalang mato kito. Ayo batangah kito samalam ko, baurau kito di udaro. Bakandak pantun, bueklah komentar, pantun Agus Marwendi nak kami sampaikan. Kok ado ka manyampaikan kapado dunsanak kito nan jauah di rantau atau nan sadang di kampuang, bueklah pantun nak mau sampaikan salam-salam kapado dunsanak kito nan jauah. Masuaklah, naiaklah dunsanak ka ateh pondok di tapi ladang kami. Kopi paik kini lah ambo sadiakan. Buliah kito bakandak dunsanak kini ko. Bakandak kaba bagai atau bakandak lagu kapado Yasa Susanti atau Bobi Hermanto, Agus Marwendi, Suci Cantika, kapado dunsanak-dunsanak kito nan jauah. Daripado kito bingung di rumah, bukaklah HP, bukaklah YouTube, saluang Rabab Pitunang, nak bagurau kito di udaro. Salamaik mandangakan dunsanak. Karano alun ado nan bakandak, bakato kami samalam ko. Apolah kato Bobi Hermanto, sampai pagi kang, kecek urang tu, rancak ranahnyo banda guntuang dalam daerah Anam Koto. Sadang bansaik takana kampuang, jatuah badarai siaknyo. Kini kito dangakan pulo baliak, yaitu lagu gandang Karano Alun Ado Nan Bakandak. Bakandaklah dunsanak samalam ko, samantaro tukang sadang ado. Lah, baby. Pado awak naiak biduak, rancak juo naiak kapa, pandai bana inyo maumbuak, tapi indak dapek nan diaja. Pandai bana inyo maumbuak, tapi payah dapek diaja. Tapi bagandang mangua-ngua, dia mau balagu juo, pandai juo, dek mak juo maumbuak. Namonyo lambek, oh lambek ka bajuo-juo. Oi nan dek pandai, oh mak, awak maumbuak lalai. Oh lamo lambek, oh lambek ka bajuo-juo. Disuruah ka ladang padi, inyo tibo lah di parak belo, nan disuruah jadi nan gadih, tapi katuju nan jando-jando. Lai disuruah jadi nan gadih, tapi dibujuang katuju nan jando-jando. Pulo. Bacato. Ah, diagiah kandak tu ya. Sabuikkan namo ambo di dalam pantun, tolong Uni Kanduang oi. Ya, namo yang. Agus Marwendi, tolong imbaukan namo ambo di ujuang pantun. Agus Marwendi, namo baliau. Dahulu barambuik panjang, kini barambuik limau. Dahulu bakasiah sayang, kini bacanang. Ah, masuak pulo baliak parmintaan, agiah tukang, katonyo. Ah, nasib padi salim, padi salim, ya bisa, padi lamak, masuaklah sanak, masuaklah sanak, sanak. Oi. Nan dahulu lah barambuik panjang, kini barambuik inggo bau. Nan dahulu kasih sayang, kini nan lain, bantuak urang ndak tahu. Oh, nan dahulu bakasih sayang, kini sarupo onde urang ndak tahu. Tapi baingat jo Agus, onde atinyo. Lai Agus sayang, sanak ibu. Baingat juo, onde Agus atinyo. Ha, oi. Lubuak anau jo lubuak sawah, kiro ikannyo ado juo. Ati di dalam batang batusan, awak manunggu, onde lah gaek sajo. Oh, ati di dalam batang batusan, badan manunggu, onde lah gaek sajo. Dahulu bacinta paredi, kini bacinta kape-kape. Dahulu Agus bakato diri, kini mancari, oi Agus jalan ka lapeh. Nan dahulu yo bakato jadi sayang, kini mancari, onde mah jalan ka lapeh. Ha. Ah, sanak pandangar sadolahnyo. Pintak buliah, kandak balaku namonyo. Nah, kami palakukan kandak dari Agus Marwendi. Dahulu barambuik panjang, kini barambuik inggo bau. Dahulu bakasiah sayang, kini bacaro urang ndak tahu. Jan sampai sarupo urang ndak tahu lo, Agus Marwendi. Batambah diparapek ladang tu. Bakandak buliah bakandak, bakandaklah dunsanak samalam tu. Naiaklah kanduang ka ateh rumah, kopi itam lah kami sadiokan. Bueklah komentar di dalam pantun, atau pantunnyo akan kami imbaukan di samantaro tukang lai tu. Lah masuak pulo baliak Bobi Hermanto. Kok ndak tahu lamaknyo kopi, ndak bagulo jadi juo. Kok dapek kandak di ati, nan lamo tingga juo. Ende mandeh kanduang, jan sampai tingga lo nan lamo, buliah ditambah nan lamo. Iyo. Ambuik. Bagurau kito, bagurau. Bagurau kito. Kok sanang bana, sanang di rantau. Kampuang halaman Panalajo. Bagurau kito di udaro, bagurau kito di dalam pantun. Basamo Chandra Sukumbang, Malayu, dan Rapi. Ah, dunsanak, tolong imbaukan namo Bobi Hermanto, Uni Ida, namo baliau Bobi Hermanto. Kok ndak tahu jo lamaknyo kopi, indak bagulo jadi. Kok dapek kandak di hati nan kini, nan lamo. Kok dapek nan lamo, nan juo, kan baitu. Bagurau kito di udaro, bagurau kito dalam panggung. Basamo Chandra Sikumbang, Kayu Saluang, Raba Pitunang. Masuaklah kanduang, naiaklah kanduang ka ateh rumah. Kami kini live sangajo manghibur dunsanak nan di rantau, nan di kampuang. Khususnyo kapado Pak Zul, naiaklah Pak Zul, masuaklah. Naiaklah Pak Zul ka ateh pondok ketek kami, hidanganlah kami sadiokan.